Aji yate moi ekta video dikhai ase apni khan logote, morom para sai dibi. Aro etu la video tu hoile ami khan Nagaland te unemployed youth khan karne ekta example aro lesson learn kuribole knowledge karne apni khan logote dikhai ase. Ami khan hoi huni ase, jani ase, dikhi ase, ajikali social media para bi bishi dikhi thake, huni thake, Nagaland te unemployed bishi hoishe koi kena. Etu nishina Nagaland te likha puri thaki kena bi government job napai aro study kuribole mon thakile bi family la background problem para study kuribo napare. Eneka unemployed youth khan bishi ase. To etu khan nishina jaga para yate ekta dukan chutu store khuli kena ase. Ami khan Naga manu, nijor manu, ekta bhai, kokai, tai duijun chutu store ekta khuli kena ase. Aro tai duijun laga dukan te toh ki pai koile toh T-shirt khan, shoes, chappal etu khan pai. Aro T-shirt tu hoile ami khan picture, image khan ki lobole mon ase, nijor choice kuri kena order kurishe koile toh taikhan print kuri kena, picture khan print kuri kena he diye. Etu nishina taijun laga dukan la naam toh moi already location khan toh mention kuri na ase, apni khan sai sabi. Aro dukan malik laga naam toh hoile Lim Yan Ezung ase. Moi tai la naam aro contact number toh moi la description te mention kuribo. Morom para apni khan Wokha te jaishe koile toh taijun la shop toh visit kuri dibi aro ekta T-shirt, ekta chappal, shoes hoile bi kini dibi. Aro tai duijun laga saman tu hoile bishi costly tu nohoi, ami khan afford kuribo para laga he ase. 300 starting price ase. 300 to 1000 between te he ase taijun la dukan laga saman price khan toh. Toh etu nishina Naga youth khan, unemployed khan, misha mishi para likha puri thaki na mon dukh kuri kena nathakibi. Aro faltu kuri kena drugs khai kena, modu khai kena, baba ama ke poisa mangi kena, baba ama ke dukh di kena ena nathakibi. Hoile bi chutu mutu kiba kibi ekta hoile bi nijor mon di kena learn kuri kena, earn kuri kena, focus kurishe koile toh tate hi public khan para bi modot kuribole rasta ase. Etu karne apni khan unemployed ase koi kena mon dukh kuri nathakibi. Uthibi Naga youth khan, Naga unemployed khan, kiba nohoile kiba toh apni karne rasta ase. To etu koa nishina Lim Yan Ezung laga shop te apni khan ekta helping hand dikhai kena 300 rupees para tu hoile ekta mangso kg ek bar khai kena charibo toh na. Hoile bi tai duijun laga shop te 300 para kini ki dia tu hoile ekta prathana para modot kura nishina khushi laga din ahibo. To ami khan sob mili kena ekjon ekjon ke unemployed Nagaland youth khan karne bhal rasta khuli dibole bhabna kuribo aro modot kuribo aro taijun laga shop visit kuribi. Ya, moi bi Nagaland te ahile 100% for sure, first of all, taijun laga shop te hi khushibo, ya.